Ɗum ko hannde woni jour de récolte men on. Hara en fof meɗen. Ɗum ɗon boni. Buge ɓarɓa. Hara en fof meɗen miɗen torindira ballal de venir rapidement. C'est maintenant que si vous aimez votre Mariam, hein, qu'on va se donner les mains. Musidɓe fii haray, no anndirɗon non fii soodugol pomme de terre ɗen. Venez maintenant, hein. Regardez, hein. Ko Nicolas kadi. Donc, ɗon anndi, menen rewɓe si mi yehi ka maakiti, ɗo e men fuɗɗanadi ɗum ɗo, men wiyna ko pomme de terre Nicolas on, men fala ko soɗe ɗo. A sawayɗe ɗe loppotaako. Donc, voilà. Haray kilo musidɓe, si an ngesa ga wonɗen, mi yeyiray on kilo pomme de terre on e 8000, 8000. Donc, haray, si vous aimez votre Mariam, c'est maintenant. Haray ko teddugal e mooɗon. Donc, ça va. Tu as un mot à dire, s'il te plaît, rapidement? Je travaille. Non? Je n'ai pas de mots à dire, je travaille. À combien on va vendre ça, s'il te plaît, toi aussi? Tu sais déjà, c'est toi qui es chargé du commerce. Et toi, t'es chargé de quoi? Moi, je suis chargé du suivi. Suivi et évaluation. Ɗon musidɓe, haray ko non, kono yirɗon ni, haray meɗen inni on, on fof moɗon, assalamu alaikum. Donc, si vous aimez votre Mariam Touré là, hein, c'est maintenant. Ɗo non awdi ndi hara ko honto marete? Abe. Frigo. Ɗum ɗon ko ka frigo. Ka frigo awdi ndi marete. Sumbala ko ka? En tout cas, de passage, remercions Doumbouya, sa famille, sa femme, sa maman. Ko ɓe okki men innde. Haray kadi ɓe wallitii men moƴƴa non ka ngesa ɓay ɗon anndi. Min de balɗe fof pari miɗo yehi Égypte ka. Goɗɗo si tabita, est-ce que waaway remude? Musidɓe. Ouais, ça. Venez, hein. Venez, venez. Men alaa non kadi bonnutugol ɗum ɗo, ɓay ɗon anndi men aaway kadi gaa. Ñamaku koɓo koɓo. Teddugalle mon nani. Wow. Ça fait plaisir, hein. Donc, ara onon jooma restaurant en. C'est ici. Si ɗon yiɗi Mariam Touré ko o leer ɗo non. Wonɗon e immaade. Soora non lan pomme de terre o. Haray kilo gooto ko 8000. Donc, si ko 25 kilos, falla si ko 30 kilos. Les 30 kilos, le sac, ça fait 240 000. Donc, haray, si vous aimez Mariam, c'est maintenant. Le malheur que j'ai ce matin, c'est parce qu'il n'y a pas de réseau. Sinon, j'allais vendre les pommes de terre là en live. Mais ce n'est qu'une partie remise. Hein? Vous savez, quand on est journaliste là, on doit s'apprêter à faire le commerce en live, à faire des émissions. Hein? Alors, tout de suite là, quand je finis là, hein, vous allez voir la vidéo, Inch'Allah. Donc, Nembiro, kono yirɗon pomme de terre ji amen ɗen? Pomme de terre ji moƴƴi. Ça? Ɓe yeɗɗi few, few, few. Mais, alhamdulillah. Ɓe fota non. Eh, Allah yetti. Oui, ndaari. Tu vois ça? Eh, ɓe laba. Ɓe laba, moƴƴa. Ɓe laba, moƴƴa non. Oyo de, yo Allah ɓeydu. Amin, he, he. Eh, alhamdulillah. Ɗum ɗo ni ko ngay ka wota ɗin. Waaw. En tout cas, merci à tout le monde, hein. Exactement. Woɓɓe ni, ah, Mariam Touré, ɓe sikkoto ka journaliste. Mariam Touré ko journaliste, kono na journaliste yagal tun o jokki. Ko présidente mo jebere. Mi jinde aduna Allah o fof. O yiɗe balɗe ko Égypte mi wi ka. Miɗo apprêta ɗo gasa ɗe balɗe o nanira inde an kadi Amérique. A andantako de. Kono ɗo kadi, eno jokki kadi ngesa ba. Woto o yeggutu. Miɗo mari dewgal. Miɗo mari ɓiɓɓe. Miɗo mari ɓeynguure. Miɗo mari fanɓe. Hein? Ko teddugal e mon. Haray kadi ko anndintingol julɓe Allah wonɓe lan e siibude ɓe feno o saa'i ɗo few. Kala hiɗɗo Mariam Touré yo ar sonna Mariam Touré ɗe pomme de terre ɗo. Ndaa enen labira. I? Laba moƴƴa non. Kilo gooto ko 8000 francs. Haray. Ii, waaw. Alhamdulillahi rabbil alamina ne. Aïssa. Hein? Waaw. E pa fula ɗirta mo e ndaara ley ton. Ɗo ɗo mi waawi. Ah, ko min yini ka ɓe lancito hay, ko min yini ka ɓe lancitoɗe hay. Feƴƴi ɗo wara e rema yo ni. Ɗum ko no yirɗaade kon. Eh, kono yen laɓa. Laɓa ne? Alhamdulillah. Ça fait plaisir. En tout cas, c'est le boulot, mes amours. On va vous laisser parce que c'est le travail qui commence. À tout à l'heure. Ah. Alhamdulillah, hein. Wow. Approche-toi. Alhamdulillah. Eh, Allah yettaama ne. En tout cas, ça c'est notre boulot encore. Comme vous le voyez. Wow. O heɓi o pomme de terre ɗo. O hino laɓira. E laɓaane. Regardez, assurez, hein. Ɗi ɓe ɗo non so raɗaaki ngiganji bonnaji. Eh? Balika. Regardez. Regardez. On jaaraama, on jaaraama. On gayni. On gayni ɓe. On gayni warɗugol men teftugol ngol. Ah. Walla hokku baraaji ɗin nan. Ko poore jooni heɓuɗa? En tout cas, sonnaaɓe no wakkili moƴƴa ka geseeli men nani. Musidɓe, haray ko teddugal e mooɗon. Sonnaaɓe no wakkili moƴƴa moƴƴa, ko feere nden tun woni yaaja. Ɓay woɓɓe no faalaa remugol, kono haray ɓe maraa ko ɓe remira. Haray. Haray. Tawi faala yaade. On jaaraama ton. On ay fii. Alhamdulillah. Jam tun. Eh. On ay fii buy. Ah. Ne. Awa. Yo Allah haffu en nani. Allez, mes amours. Alisa. Ɓen Mariam, e naatoy remugal. Hakka mi naata remugal. Rema e nani. Teddugal. No hay fi biro. Ɓay koy koy. A waray ko ɗo tawɗon men. Awa. Wallahi. Jaaraama buy. Sa hawi remugol. Resisi. Aray o kawte moƴƴe marɗa. Wallahi Allah moƴƴi. Dumbuya na hannde jokki men fiyo men no waɗa ɗe golle ɗo. Eh. Ko non woni. Ay, Allah moƴƴin nani. Allez, mes amours, regardez les mamans. Ils sont en train de nous aider. Dieu merci. No hay fii. Ɓay koy koy. Alhamdulillah. Tu as coupé? Coupé. On jaaraama. Allô. Ok, c'est ça. Merci à tout le monde. Ça continue de regarder, hein. Oh là là. Regardez mes amours. Oui, mais gars, ça dit. Waaw, alhamdulillah. Oy, ñaade sakuuji ɗi. Coucou à tout le monde. On va aller prendre tout ça là. Ndara, si tawi wonde tan hara ɓe yaltuɓe ceerno nder ɗum haaɗi. Oh, bon. Ndaare, so yii waɗooɓe, ndaare, ndaare mo, so yii wawɓe mara waɗaani. Are nanga, imme, imme. Are a yarnata de. Andu no ngato mi wora ɗum nani. Regardez. T'as vu ça? Plaisir, hein? Ko ñippuɗaa kadi ni. E ɓay ladduga koore am. Si a wiide ka ngesa ga. Aɗa buumi de, ne? Hey, hey, hey. Numbale. Ibrahima, hey. Yahe to, yahe to kala ko fiye, yahe to. Njala ɗe waɗa ton feere, ɗe waɗa feere. T'as vu ça? Regardez, restaurant, venez ici. Sérieuse commence. Hein? Après la récolte. T'as vu la moto? On embarque ça, nous envoyons ça vers le goudron là-bas. Donc, haray ɗo musiɓɓe, saaku gooto ɗo, c'est 2500, 2500. On va payer pour envoyer là-bas. Donc, haray ko teddugal. Mais c'est du boulot, hein. Regardez. C'est du bon boulot. Envoyez. Voilà, on peut prendre l'image de Doumbouya qui envoie. Je vais tester voir. Wayoy. Mi wawata. Waaw. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Ouais, ça. Dieu merci. Yo, non, mais tu peux prendre ça. Ah, ben, gabe, gabe, haɓɓa kene. Ɗo non ngol.